Imbag nga aldaw tayo manen apo, siak ni Dr. Kasem, may sak nga internis ditoy La Union. Datoy tayo manen apo para agited ti tips or ti ag-discuss tayo apo ti may samanen nga panggap ti salunat tayo. By day jay apo, imbitaran kay manen apo nga ag-follow ti Facebook page tayo nga daytoy ken ag-subscribe jay YouTube channel tayo. Okay? Tattaapo datoy video nga datoy pagsalitaan tayo man basit iti atake ti puso. So kas makita yu ti title tayo, atake ti puso anya dagiti mabalin nga simptomas na. Okay? So importante nga maamuan nyo datoy apo tapno at least maka-encounter kayo ti kastoy nga tattao, mabalin nga pamilyayo, mabalin nga karubayo, mabalin nga kakadwayo kasjay or no sino man anya lalo no dadya kay enti ruar. Tapno at least maamuan nyo nga baka datoy nga tao ket mabalin nga matatake ti puso, may tarayo nga dagos di ospital. Okay. So umuna apo, okay, anya ti atake ti puso. So kas makita yu apo datoy dayjay puso tayo. So ti atake ti puso apo mangyayari no dayjay daloy ti dara nga apan jay puso tayo ket mabawasan wenno saan ang maluppedan. So kas makita yu ngamin dati puso tayo adda la ti sarili na nga artery nga makungkuna wenno dayjay urat nga pagdaldaluyan ti adda ti oxygen na nga dara. Okay? So kas maysa nga artery, okay, kas lamat la dagiti dudduma nga artery ti bagbagi tayo, mabalin met lang nga mabaraan isuna. So anya dagiti agbara, umuna dagiti cholesterol. So dagiti previous video tayo about dagiti DASH diet, buyaan nyo apo dagiti dagiti no kasano dagiti cholesterol ket agbara iti puso. Okay, so maysa lang rason dagiti. Kasi no makita yu apo dati bawat parte ti puso tayo ngamin ada ti sarili na nga coronary artery nga makungkuna. So depende no mano nga coronary artery ti nabaraan. So no adu ti nabaraan nga coronary artery na apo, dakdakkel ti nalawlawak ti matay nga parte ti puso. Kasi ti coronary artery adu ti coronary artery ti puso tayo. Adda dayjay coronary artery nga agsupsupply ditoy ayan ti sangon na, ditoy ayan ti igid na, jay ayan ti baba na, jay ayan ti ngaton na, jay ayan ti likod na. Okay, so naduma-duma dayjay. So amin nga coronary artery mabaring nga mabaraan. Ket no adda ti nagbara nga maysa nga coronary artery, siyempre ang agdaloy dayjay dara nga apan jay ayan ti puso, mabalin nga matay dayjay parte na nga dayjay. Ti dakes apo ket no mabaraan ti more than 3 nga artery tayo, adda tsansa na nga sardeng dayjay pinagpitik na. Siyempre awan to ti dara na dayjayan matay dayjay parte na nga dayjay agsardengen. Okay, dayjay atake ti puso nga makungkuna. So nga kailangan nga maagapan. Okay, so dahil dayjay anyaya ti dagiti mabalin nga simptomas ti adda ti atake ti puso na. Siyempre ti umuna apo ket agsakit ti barukong. So mas makita yu anya. So ti sakit ti barukong na kanayon nga jay ayan ti left side wenno jay ayan ti tinga ayan ti paragpagyo jay ti sternum yu nga makungkuna apo. Okay? Ti kuana kasla adda ti nakapandag nga talaga. So ti usually nga rod or commonly nga termino tayo nga ibagbaga tayo damdamagan ti pasyente no kasla ba adda ti nakadagan nga hollow blocks kasjay ti pakiramdam na. Okay? Ken adda met ti kasla agsikip jay barukong hanga makaanges ken kasla pigpigaen. Okay? Apay kasi ti mariri na. Siyempre apo, so nga kasi ti marina, so nga ka-chest pain kayo apo nga makungkuna, hug sakit ti barukong yo kasi awanan ti oxygen dayjay nga papan jay ti puso yo. So nga agkwa ti signal nya nga agsakit. Okay?
Dati makungkuna apo nga Levin sign. Anya datoy Levin sign. Kas makita yo ditoy, okay, kasla iigaman na niya, idanog na DJ iman na. Okay, naka pagkat DJ usually DJ right nga iman na. Ito enti barukong na. So no dati makikita yung nga nakakastoy, nga nakaigam itarayo nga dagos di ospital. Okay, kasi mabaling nga dakkel ti tsansa na nga atake ti puso dayjay. Okay, so dayjay umuna apo ket dayjay sakit ti barukong. Okay, dayjay sakit ti barukong na hanlang nga ditoy ayan ti tinga hunod ta ti left side. So usually ti sakit ti mabalin nga ada tsansa na nga atake ti puso ket no dayjay sakit na ditoy apo ket aggravate nga makungkuna nya ti kaya nasaon ti aggravate apan ti sabali nga parte ti bagi tayo. So usually ti pagkalatan na ngay kumadya sakit. So umuna mabaling nga dito ayan ti left nga balikat. Ti itoy. Uno saan to ayan ti left nga braso. Okay? Uno saan jay likod. Nato ni apo likod. Okay? Uno saan mabalimod jay tenged lalo ayan ti left kan panga. Okay? Tapos nudod duma jay ayan ti kwati ngipon. Okay? Ken ditoy ayan ti tiyan ngem dapat ti kuna ti literatura apo usually ngato ti pusog. So no ti sakit ti tiyan ket ngato ti pusog ada tsansa na nga baka mabalin nga atake ti puso. Okay? So nga dagay dumaapo ket hantay nga baliwalaen dagay saksakit ti rusok na. Okay? Babaling ngamin nga baka DJ ket senyales ti atake ti puso. Okay? Ngam no DJ kano sakit ket mabababa ngam ti pusog tayo, nabababa ti tsansa na nga baka hanga pusakit ti puso DJ hanga dahil ti atake ti puso. When so DJ ti laglagi po nyo apo no di sakit na ket na ngato ti pusog no ti tiyan mabalin nga atake ti puso kasla ko masakit ti rusok, sakit dito right side kas jay. Okay? Tapos mabalin agkalat ti na dumaduma nga parte. Apo ti bagbagi tayo. Okay? May katlo. So kas imbugak tatay anya kas agsakit di rusok. Ken kas lahanga natuntunawan. So mabalin nga senyales ti matatake ti puso dayjay. Okay? Tapos makita yu pay apo usually marigrigatan ni pasyenten makita yung nadadakkel ti kuana ti patak ti lingot na uno saan nalamlami isisuna kasi aglammiis kasi nga kumapsot ti daloy ti dara di bagbagi na so nga aglammiis ken agdadakkel ti kuana ti lingot nga makungkuna. Okay, cold clammy extremities ken profuse sweating nga kumukungkuna. Okay? Tapos datoy pay mabalin nga bigla nga maulaw wenno saan kasla tumaytayab ti na jay pasyente. Okay? Gapuanan na ngamin apo amoyomot syempre no matatake ti puso ada tsansa na nga kumapsot ti rikos ti dara. So nga maawanan ti oxygen di utak kasla maulaw di pasyente. Okay? Kasla kasimot na po kasla maawanan ti angin. Okay? Kasi sumula nga mekanismo maawanan ti dara, maawanan ti oxygen. Okay? So no dati marina nga kasjay anya ti kaya nasawen so tumawag ti doktor, tumawag ti ambulansya tap na maisugod di ospital. Okay? Susublyanan tayo lang di sakit ti puso apo. Okay? So dati sakit ti puso so malamang kunyari uray no nakainanan ti 5 minutes adalat ta tapos kumarkaro ti sakit na tapos agliling-eten kasjay dadakkel nga tsansa na nga matatake ti puso apo. So itaray yung dagos yung ospital. Adamot dagiti dati nga mga saksakiten dagiti stable angina makungkuna ngam no
kanayo nun mas kumarkaro, mas bumaybayag jay sakit jay puso na. Okay, dagiti senyales nga baka matatake ti puso. Okay, so ulitin tayo lang apo, chest pain, mabalin agkalat, mabalin nga agsakit ti rusok, nga ato ti pusog, aglalamiis kan dadakkel ti ling'et, mabalin nga maulaw kan kasla tumaytayab ti rinana, tapos hanga makaangas. So dagitoy ti usually nga simptomas apo. No kasjay itaray tay dagos di ospital. Tapno usually ti aramiden di ospital ECG nga makungkuna. Dayjay ti maysa nga test nga maaramid tapno makita no adda ti matmatay nga parte ti puso ti maysa nga pasyente. Ken adda pa di blood examinasyon kasla kumatrop ay kakasjay. Dagiti enzyme ti puso. Numatay di puso, syempre ngumato lagi yung enzyme. Okay? Tapno may kanti paunang lunas. Okay? So, dahil lang apo. So, again apo, imbitaran na kay man nga ag-follow ti Facebook page tayo, ka nag-subscribe di YouTube channel tayo. No, kaya yung pa-check up apo, pa-appointment dito'y www.pinoymd.online. Agyaman kami apo. God bless us all.